fuka baphaka bethi ungacela umcela imali. lambanga yokubhadlileyo namhlanje Yonke nabanga ngiyakuxelela nje manza yokubhadlile namhlanje nyamamlenze bethi awu cala kamsengudla okay cala kamsengibili cala kamsengishebeleza so ngeyiphi le nyama engayitha Nosipho njaya uyeza uNosipho uyeza osolala bambeka isoko bambekisa no yini ngoba nje busy nje 2 days umntwana sebambekisa ngipromisile namhlanje ba uyeza for real ngalami ngiyitshemzana incwadi yakho uqala ngojele bangalami ngiyitshembe befuna uhlamba ngoba bese uyeza awuhlambi nohlamba namzana brand new Taliva ngawe no. Ngihlala nawe abonke ngibani osehlambile namhlanje. Oh no, ifish mzala, ngihlala emanzini. Kamboko nomzala. Hayi ke bathi asikho nto into esikuyo uyazi uNosipho namhlanje. Ndaso sana. Ndilohamba namhlanje qha ke ukukho lamama ophakulana kuthiwa ngantuli. Ndizamenza ntoni kanene? Kufuneka ndimthini na makho ngathi kufuneka sithethe naye. Xa uma kunenkani manje kufuneka besicacisa amazi. Ngeke ndawundifanele voice bengathi lo mama ngixeba siyacela uyosilalisa because uzawuhamba for iveki ngiyazi. Uba akavumanga sana ndizawuhamba ngokathethayo ngabuya ndiyixoxile xa ndibuya andizokwazi utuka lo sana. Hayi asoze tu ngikwazi. Awufonele Ndifonele nto siqonde baba yazofana. Ndafuna kuba ndivonzwa nguwe ngo. Ndithile mos naye watuyeza. Ngiyaqala ngothenga nje bangisitsho. Ngithile ungathengi umzala nakusiza umntana uyayazi kanzima umntana uyathengwa. Umntana uphathwa nice tswembu ntofontofo kanti ubusenzani kwela khaya Olile Kapa. Yasekapa zibovu. Siphelele Siphelele Kapa. asoka ngibathi ngefisha abantwana usibuye ngenamazini Uyamazi smoke? nawe 2 days uzabuya sewungenafrandi Baba bamfaka balapha eCoffee. kodwa ke mandimtshekishe lo mntana andifuni kuba kutsho wena kwedini ungaphaphi bandiyamtshekisha nje uba undaba utshile Hayi ntoni njani? Ntoni? Papa ngiyamazi. ungcola lo Umamthulu Sana, nathi lansi le ndoda ifowuna bethunana. Ukwazi bangophe lo foneka Oh, ubangaka. madatha mntaseka uthule ngawume. Ndinga uba uthini. hello spot boy Hello sithanda sam. sadebezela Ewe mntu wami usaphekela lo mfazi apha endlini. khawulezisa kaloku andikufreshi kodwa ke khawulezisa Okay sithanda sam ndiyeza. ndithi kuyolukala nomzala kuyafundekela mani laa ntwana ndisuke eKapa Sana umzala kaloku akandimanga sozodibha xa uhleli nam. okay baby kyalo uzafika sendiredi wena ndithenge ntoni uyamthanda uKentucky kanye Sebros thetha zininzi iindawo yabo Hungry Lion pizza Thenga ipizza wena ngoba right nento zosinika nje. okay baby sure yakuthanda uzizi yapha Thana ndingumnaqala. ungazodlala ngami Ngathi uyamamzala. ungandithethi Yabo engabe eKapa mzala. Xa kuzibubi siyacima nje siyachata yabo nje ngendoda. uzithathaphi erhaqeni lapha Hayi mzala. Ngitshokum, ukulungiselela. Ukulungiselela mzala. Ngabe nawa yaqo. ninayo uthandoni kanini nawe babhovuze ninayo babhovuze Tata zaseziyoni mzala. Eqona zaseziyoni. Bawukhondoma izango. Uzawumitha amawele lamla. unayo na No. uyiphethe Xa ngizolele. Ndini mzala. khawuleza njaya
ungafika apha uyeva. Suka. Kenza, uyamenza phinde nabuya mzala. Awungohlanga ngoba umzala kyam. Hayi, Kenza. Nkosi. Babela mzala, babela. Uma. Impuma. Ndandiyendeva mzala ngokuphuma. Ndandiyendeva kuthiwa ugudi kakhulu. Ke ngomzala unayo. Like iVaseline le way ayiqonda manje. Indoda mzala faphalele uzibekela mzala. Indoda kwenu. Ngeke mzala icingi manje le tetani noma ndifumene nje iVaseline nje ndithi uyabona nje mzala uyayiqonda. Usebenza mzala lo nje. Nandivile kuthiwa ugudi mzala uthuma kuthiwa ugudi. Yabona mzala. Babe ngumuntu. Babona nje sekele waka. Kodwa ndikusafela kube nguwe. Ndifuna usirepresent ekho. Mzala. Kumele thina. Kumele nodlabini. Kumele nophumana mzala yepha. Ibabe ngenipeta apho kunothaya mzala yepha. Okay. Usefile mzala. Hayi. Usho. Mzala. Uzoba injini wena. Ngoba engine phambi. Mzala usefile lo. Usafile mzala. Uqinisekile. Hayi. Wena ungacima ngawe. Awuzibhatayo wena. Yima mzala wena ungacima nangawe. Senjo. Hayi, cima mzala. Hayi. Jeni. Sala suka kude mfondini. Kaloku mzala ungalibali uba ufika kwakho apha ngenda kuphaka. So ngoku wathi i-revenge yakho le ndikuthembe njani mna mzala? Andizukufihla. Mzala. Nawe sibigazi. Siyazalana. Usefile. Andawulahla mzala. Nami ndikazisefela. Usafile. Kodwa wandimosha ndilibalanga ndilibanga. Ndikazisefela nami mzala. Ufuna usefa ngam? Ndikazisefela. Usefa mzala. Usefa ngantoni? Khona lokhu mfondini. Sandosefa lapha ekhaya. Lesefa ngayithi. Mzala. Usenzani? Senza wena. Yima mzala ke ngoku siphunga lamanyala mzala. Yimani ngachithekile wesi. Sala sisokolise ko. Sokolise. Wena yapha. Uyomela. Amajita. Ukuhlala. Yebo. Ube injini mzala ufuna umuntu. Wenza umlando mzala yeva. Khayeke mzala. Ndabuya tsawu. Unini usitha? Ngilambile mzala. Mzala sawuzaphindela ukuvela ngeke. Into yenza ugqiba ukutya apha endlini. Mzala. And umama usebenza kabuhlungu for ukutya apha. Mzala. Awungizame imali enkawuza. Ngicela incede mzala. Ngeke wena thandi lo. Senga no? Senze nawe mzala. Kodwa inkosi kaze. Jonga mani. Sezayithenga ipizza yonke into yabo. Wena ikubamba apha baba ne. Phinde apha ndiyabuya mani phinde ndizondisa abasheke yabo. Awuzizwe uphethe izizwe. Ismaili. Lebraka ngibona umntana belapha manje ngibe kwezinyama.
mhlawumbi uthenga ama Hey, sofika sozibhasa ebhedini xa beyawazi ulani uba kuzokwenzeka ntoni. Amakashana! Hayi, asike sibheke. Usiphathele ntoni ibhedi? Bana bana. Abheja wena. Wendodzu. Njo. Yebo, awuvimbi. Avima sana. Right, fumana. Esothi sinkawuza bhedi ndabuya muva. Okay. Funana. Tuzoyithina le. Bangathi ananyani futhi. Hayi bethunana umabheka ingxaki naye. Besiyaphi? Ayisana. hayi mzala Zala Mfethu, ntoni mzala intoni undike yona? hayi njani ngumzala Intoni undicinise ngayo? hayi mzala injini leya Injini yantoni undicimisa ngesichitho ngoku? hayibo Sothi nyhalo jonga lo mntana ebezile lo ndadibana naye nengase-KFC. Ngambambisa u-KFC ndathi ndiyabuya. mzala Sathetha no-Oledi. Nini kwathi grrr way yakho eswini xa ndibuya akasekho lo mntana. hayi Ndaba ngamfowunela voicemail no-KFC wam akayekho. kodwa ingxaki eyiwani Singakiphi? uqala ngothenga wena mzala benditshile lathi suqala lo mntana uzothenga bani lo mntana azapha kuqala Ubuyazi le nto. hayi mzala zala ndikunike injini mfondini bethu khona ngomntwana qha wenze njani mzala Sothi ndenze njani mfondini? yo Nangu ifowuni. Useza baby. Uphi kanti kunindikhangela? Kwam ndenahamba phayana kaloku. Because kuye kwafika umalume. And ngoku ndihamba ebenipenika kuze uzofika ndingekho phayana. Umalume. Imali ndiyabazi abantu bakowenu mani. Ndizoza ngomso yayazi nje nawe. Soze ndikuqhatshe. U-KFC wam kaloku ndimi ngomyalezile noba kwa-KFC kanye ngokuqala wafowuna kuqala ndizothatha ukhendla kwam kaloku. UKFC kaloku utyiwe ngabantwana abenifike bekhona endlini. Abantwana nandana mna ekhaya jonga umama ngoku akazutya KFC solala ngepapa imali yam ndincamele wena ukhendakhe mzala akasezi umntana hayi imali yam yokugqibela le uyaxoka mzala uyaxoka mzala ndawazi amantombi imali yam bese amalini mzala packet mzala bhakethi lonke mzala zange wasithengela bhakethi oko ndifikile mzala yho kona imali phezu kwakhe mzala mna mzala and kwiraundi yesibini lantwana mzala yho and nepipa enkulu lantwana mzala nepipa enkulu lantwana yho toyazi ukuthenga amabhakethi lentethengela ikawuza uyenzile loo nto waste tube zam wastile ngayo